أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ай бусалба вежарий, вай тахана а дуьйцур ду, дуккха а вай хутбанашкахь хьехам а дина иза, дуккха а дийца а дийцина иза. Корта бахош хила долуш долу. Къаркъа хуьлийла иза, узуш йолу хӀума хуьлийла иза, кхоллуш йолу хӀума хуьлийла иза, бӀаьрг чу тухуш хуьлийла иза, мерза чу тухуш хуьлийла иза, цунна охьа а йоцуш меттиг массо а агӀо бу-кх церан. Бусалба нах галбахархьама, вайгахь долуш долу дин дӀадаккхархьама, дин мостагӀаша массо а агӀора, массо а агӀор хьажа ца йогӀуш, массо а кепара юкъаяьхна уьш. Бакъдолуш, эцу АллахӀ Дала Ша кхоьллина хила долуш долу Шен халкъах, эцу халкъана юккъехь хьайбанаш, акхарой, алхазарш, АллахӀ Дала дукха хӀума кхоьллина кху дуьнен чохь. Эцу юккъера хьакъастийна дара вай эцу хьекъалца. АллахӀ Дала и хьекъал даларца, эцу кхин дисина хила долуш долу Шен халкъ юккъехь хьакъастийна даздина ду вай, ай бусалба вежарий. Цкъа АллахӀ Дала Шен делла хила долуш долу и совгӀат, и хьекъал, и талхо гӀерташ лелаш хила волуш волу ниг, эцу АллахӀ Дала и далла шукур муххале а ца дора цо, АллахӀ Делаца мостагӀалла лелош ву иза. Иштта хӀума ду и корта бахош хила долуш долу хӀума, эцу къонахчуьнгахь долуш долу дин шадерриге дохош. И дин дӀадоккху цо, эхь-бехк дӀадоккху цо, цуьнгара къонахалла дӀайоккху цо. Цуьнгара гӀиллакх дӀадоккху цо, ай бусалба вежарий. Вайн гинарг ду иза, вайн гуш дерг ду иза. И стаг хӀаллакво цо, и стаг хӀаллакво цо, цуьнан къонахалла дӀайолу, бераш тӀехь цуьнца ловза а ловзуш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь шен хьокъехь аяташ а дисош, АллахӀ Дала омра дина дера вайга, хьарам хилар билгалдаьккхина дера вайна, и корта бахош хила йолуш йолу хӀума, и мегаш ца хилар, амма хӀетте а дӀабеш хьехамаш боллушехь, дуккха а дуьйцуш доллушехь, хӀетте а уьш шайна тухуш бу, уьш юхкуш нах бу-кх вайна юккъехь. Хьенан бу уьш, вай вешаш бу уьш, вайца хьан гергарло доцуш ца хуьлу-кх уьш. Амма бакъдолуш, шен корта бахош лелаш хила волуш волу ниг эцу хӀуманашца, нахана юккъехь и хӀуманаш юхкуш лелаш хила волуш волу ниг, цуьнан дӀахаа деза, цуьнан ден-нанна дӀахаа деза, цуьнан доьзалхо шена неӀалт аьлла хилар. АллахӀ Дала, Делан Элчано неӀалт аьлла стаг ву иза. ХӀунда? Лаьтта букъа тӀехь бохамаш беш и волу дела. Цуьнах лаьцна дуьйцур ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу хӀуманах хьакхавелла хила волуш волу ниг, кхета а вина, эцу балхах юхавоккхийла иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون». Баккъала и малар, и корта бахош хила йолуш йолу хӀума, и ловзош хила йолуш йолу хӀума, и кхаьжнаш, и белхаш шадерриге а эцу иблисан боьхаллех, цо вай галдахархьама, вай массо а агӀора вайгара ницкъ дӀабаккхархьама, вайгара дин дохадархьама, цо вайна юккъехуьйсуш хаза деш хила долуш долу цуьнан боьхалла ю иза. «فاجتنبوه», боху тӀаккха АллахӀ Дала, эцу боьхаллех Ӏалашдойша, «لعلكم تفلحون», тӀаккха декъала хир дара шу. Эцу аято хӀун гойту, ай бусалба вежарий? Эцу хӀуманашех Ӏалаш ца луш, и корта бахош хила йолуш йолу хӀума а, иштта йисина ягарйина хила йолуш йолу белхаш, уьш лелош хила болуш болу нах а, ша декъала бийр бу бохучарна юкъа ца вогӀу иза. Делан оьгӀазвахана ву цунна. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала, эцу иблисо хазъеш, эцу иблисо шеца хьалха шен лайшка кхолла а кхоллуьйтуш хила йолуш йолу и малар хуьлийла иза, наркотик хуьлийла иза, и ша ерриге хӀуманаш. Эцу иблисана и хӀуманаш юкъа яхарца, вайна юкъахь яржаярца, и хӀуманаш вайна юкъахь хаздарца, цуьнан бахьана хӀун ду, и билгалдоккхуш АллахӀ Дала боху: «إنما يريد الشيطان», эцу баккъала эцу шайтӀана лаьа шуна, «أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر». Баккъала шуна юкъахь мостагӀаллаш эга лаьа цунна. Шу мостагӀий хила лаьа цунна эцу белхашца. Шуна юкъахь девнаш эга лаьа цунна эцу маларшца а, эцу ловзош хила йолуш йолу хӀуманашца. Кхин хӀун лаьа? ويصدكم عن ذكر الله». Ша хьехаварх шен динах, ламазах, мархах, Ӏибадат дарх, эцу белхашех шу духадетта лаьа шуна эцу иблисан, бах АллахӀ Дала. «وعن الصلاة», шу ламазах духадетта лаьа цунна, хӀунда аьлча корта бахош лелаш хила волуш волу а, шен дегӀан лаамашна тӀаьхьа а ваьлча лелаш хила волуш волниг, цхьа а шеко а йоцуш, цуьнан ийманна цу хьесамаша мел лело бехлуш ма дай. Ахь къинош мел летадо а, хьан дог бехлуш ду, хьаьржлуш ду, Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь хьесам массаза до, хьан даг тӀе бузуш Ӏаьржа тӀадам бу хьуна. Юха ахь хьесам массаза до, Дела реза массаза леладо а, эцу хьан даг тӀе оьгуш Ӏаьржа тӀадамаш ду хьуна, цул тӀаьхьа и хьан дог а, эцу тӀеэга хила йолуш эцу хӀумано а, тӀехула чуьйриг а лаца долуьйту, цул тӀаьхьа цу даг чу цхьа а дика гӀур дац аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, цул тӀаьхьа и хӀумаш лелош, Делан динах юхаволу иза, Далла Ӏибадат дарх юхаволу иза, Дела хьехаварх юхаволу иза. Ша санна хила болуш болу нах карабо цунна, цул тӀаьхьа мостагӀаллаш леладо цо. Цундела сийлахь волу АллахӀ Дела бакълуьйш ву шен дашехь, эцу иблисана, эцу корта бахош хила йолуш йолу хӀуманашца а, эцу ловзош йолуш йолу хӀуманашца а вайгара дин дӀадаккха гӀерташ ду-кх и иблис, бусалба вежарий. ТӀаккха АллахӀ Дала боху: «فهل أنتم منتهون؟ فهل أنتم منتهون؟» боху АллахӀ Дала, шу юха кхетий эцу балхах? Ма боккха кхерам бу иза АллахӀ Делера. Ма боккха кхерам бу-кх АллахӀ Дала и бохуш, тӀаккха и корта бахош хила йолуш хӀума лелош хила волуш волниг. Ма майра стаг ву иза. Ма Дела оьгӀазвахана стаг ву иза. Дуй те вайн юкъахь аьлча? Ду дера, молуш нах бу, хӀинца кегийнаш вожимаш лелош бу, баккхийнаш къаркъа молуш бу. Хьуна ца моьттург йистах ваьлла къаркъа молуш караво хьуна. ТӀе а вахана цунна ала, и бехал ца хуьлу, хӀунда аьлча хьан ден хеннара стаг ву иза, ахь хӀун дуьйцур ду цуьнга? Маьждиге а вогӀий пӀераскан дийнахь, хьеха мелла а дугӀу цо, хӀетте а мала а воьду-кх иза. ХӀай бусалба вежарий, ши хӀума цхьаьна догӀур дуй те? Дела реза воцу хила долуш долу хӀума лелош а волуш, юкъайогӀу дин лелош ву бохуш, АллахӀ Дела вайна Ӏехалур вуй те? Цундела ойла ян еза вай хӀораммо а, шен доьзалшка хьовса беза, шен доьзалш мича бу хьовса беза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «من شرب الخمر», и корта бахош хила йолуш йолу хӀума лелийнарг мила валахь, «سقاه الله من طينة الخبال يوم القيامة», кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала тӀийнатул хабал олуш хила йолуш йолу хӀума, и тӀе Ӏенош, и тӀе мийлош, и мийлор ма ю цунна. Асхьабаша элира: «ХӀай Делан Элча, وما طينة الخبال, и хӀума хӀун ю те, и тӀийнатул хабал хӀун ю те?» аьлла. Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «عرق وقيح أهل النار», жоьжахатен чохь богуш, цара уьш богучу замангахь, цара хьаюьйлуш хила йолуш йолу боьхалла а, цара хьадуьйлуш хила долуш долу и цӀунна иза и ю аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу хьадисангахь Ӏеламчу наха боху, эцу нахана бухахь хир ву иза. Эцу нахана бухахь хир ву иза бохург ду иза аьлла-кх. Цара хьаюьйлуш хила йолуш йолу ерг цӀунна цунна тӀехьенар ю, и тӀехьенаш лаьтташ, ша тӀех ша чӀогӀа Ӏазапангахь волуш, тӀех бӀаьрзавелла, хьагвелла муьйлур ю цо и цӀунна аьлла-кх. АллахӀ Дала Ӏалаш долу эцу сийсазаллех. Ма йоккха сийсазалла ю иза, бусалба вежарий. «أن مدمن الخمر من الثلاثة الذين», иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалбаьккхачарах бу, кхана догӀучу къематде АллахӀ Дела шайга вист хир вац, АллахӀ Дала къинош гечдийр дац аьлла хьахийначу кхаьннах ву-кх. Я АллахӀ Дела шен къинхетам шайга хьожур вац аьллачу кхаьннах ву-кх къаркъа муьйлуш, корта бахош хила йолуш хӀума лелош верг а эцу кхаьннах цхьаъ ву-кх. Кхана догӀучу къематдийнахь вай хӀора а АллахӀ Далла хьалха дӀахӀуьттур долуш ду. Вай шек далахь а, дацахь а, вайна гун дерг ду иза. ДӀахӀиттинчу замангахь АллахӀ Дела хьоьга хьожур вац, АллахӀ Дала хьуна къинхетам бийр бац, АллахӀ Дала хьан къинош гечдийр дац бохург хӀун ду эцу дийнахь, ма доккха хӀума ду иза. Дуьнен чохь болуш бу цхьа кӀеззиг хӀума бахьана долуш, цхьа кӀеззиг шен дегӀан лаам бахьана долуш, оццул АллахӀ Дела шена оьгӀаз муха вохуьйтур ву? АллахӀ Дала Ӏалаш дойла вай эцу балхах. «وشارب الخمر والمخدرات ملعون بلسان رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элчанан маттехула шена неӀалт аьлла ву, и корта бахош хила йолуш йолу хӀума лелош верг а, и нахана юхкуш верг муххале а. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь билгалдаьккхина-кх: НаьӀалт хилла-кх и къаркъа деш волчунна а, и къаркъа гечдеш волчунна а, и къаркъа хьадохьуш волчунна а, и къаркъа тӀехьуш волчунна а, и къаркъа молуш волчунна а, и къаркъа мала вахь хаьачун меттиг кечбинчунна а, и доьттинчунна а бохуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу къаркъанах таса мел велла хилла волуш волниг, царна хӀоранна наьӀалт аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И аса а ша дина доӀа ма дац иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла наьӀалт ма ду иза, ма доккха хӀума ду иза. АллахӀ Дала цунна жоп лур дац аьлла хета вайна. Цундела и къаркъа хьакхоьхьуш, и таблеткаш хьакхоьхьуш, уьш нахана юкъахь духкуш лелаш хилла болуш болчаьрга дӀабоху вай, Делан Элчано наьӀалт аьлла хьуна нагахь санна ахь тоба ца дахь, Делан Элчанна наьӀалт долуш Далла дуьхьал дӀагӀур ву-кх хьо. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай, ма доккха хӀума ду Делан наьӀалт бохург. Асхьабаш болчу замангахь оьгӀаз а бахана, шайн эмкална Делан наьӀалт хилла хьуна аьллачул тӀаьхьа, и эмкал тӀе а ца хууш, и цхьаммо е а ца юьйш, и яа а ца юьйш, Ӏаддуьтуш хилла-кх цара. Оццул доккха хеташ хилла-кх царна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена наьӀалт аьлла бохург, иза тӀех доккха хӀума ду, ай бусалба вежарий. Цундела вай декхар хӀун ду аьлча, вай доьзалшка хьовса деза, само ян еза, шен шича валахь, шен ваша валахь, ша тайпанца хьалхара валахь, шен цхьа а ву вац а хьаьвсина, валахь сацо веза, кхето веза, бусалба динехь нахана юкъахь наркотикаш юкъаш хила болуш болниш. Уьш байа ма гина исламо, хӀунда аьлча дин уммат хӀаллакдеш долу дела цо. Дин уммат хӀаллакдеш ду цо, дин семьеш доьзалш бохош бу цо, байш кхуьуш бу цо, цо беш хила болуш болу бохам цхьана а тӀамо беш бац. Цундела бусалба динехь и таг билггал и юхкуш, нахана юкъахь и ун даржош валахь, и вен бакъо елла-кх, оццул боккха болх бу-кх иза. И нах вайна юкъахь бу-кх хӀинца, уьш юхкуш бу-кх и нах. АллахӀ Дала тоба даре озабойла уьш. АллахӀ Дела лаьтта букъа тӀехь бохамаш беш, беш ма вац. Лаьтта букъа тӀехь бохамаш беш хила волчарна АллахӀ Дала Къуръан чохь наьӀалт аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «والله لا يحب المفسدين». Лаьтта тӀехь бохамаш беш, нахана зуламаш деш хила болуш болниш, уьш безаш вац ша боху. Ткъа АллахӀ Далла хьо ца веза боху хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Далла ца безаш, церан меттиг жоьжахате ю-кх. Жоьжахатенчу гӀур ву-кх иза. АллахӀ Дала Ӏалашдойла оцу жоьжахатенах. Хьалоцу стаг, хьавало стаг хӀокхул йина хаза маза йолуш, ва гуттар а цхьа суннат лело куц хӀуттуш стаг гӀур, дӀахьаьжча шайна и юхкуш ву иза, хьакхоьхьуш ву иза, шена тухуш ву иза, молуш ву иза, къаьхьа де деш ву иза. Ткъа Делан Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ولا يشرب الخمر حين يشرب وهو مؤمن». Цхьа ма дайгӀо, ша молчу хенахь корта бахош хила йолуш йолу хӀума, малар хуьлийла иза, озар хуьлийла иза, тохар хуьлийла иза, бен яц шуна. Корта бахош йолу хӀума ша ерриге къаркъа ду шуна. Мила валахь а, малар меллаг мила валахь а, и корта бахош хила йолуш лелийнарг мила валахь а, и бусалба волуш, и муъмин волуш, и муъмин волуш цо и лелор ма дац боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела иштта кхераме болх бу иза. Ткъа и даржар бахьана хӀун ду те, и хӀума леладар бахьана хӀун ду те, уггаре хьалха и лелош хила волуш волу стаге хӀунда лелийна, дера лелийна, цуьнан хьакъ ма-дду цо ийман диллина цул хьалха ца хилла дела. И хила ма везза бусалба динехь и нисвелла ца хилла. АллахӀ Делан динах гена хилла иза, Дела хьехош ца хилла иза, Далла Ӏибадат деш ца хилла иза, тахӀажжуд ламазаш деш ца хилла иза. Дела хьехор долуш ца хилла иза, кхидерг хилла цуьнан хьалха даьккхина, цундела цо лелош хила долуш долчу хӀумано боьхачу хӀуманна тӀе вигга иза. Амма АллахӀ Дела резо гӀерташ, массо а агӀор ламазаш деш, Дела хьехош, эрна долуш долу къамел Ӏаддитина, цуьнан меттана АллахӀ Дела хьехош, Къуръан Ӏамо гӀерташ, Къуръан доьшуш, тахӀажжуд ламазаш деш, маьждиге воьдуш хила волуш волниг иза АллахӀ Дала Ӏалашвийр волуш ву-кх. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة». Баккъала а, шега ийман диллина хила болуш болниш ша, уьш бакъдеш санна, дуьнен чохь а, эхартахь а бакъонна тӀехь совцо бу ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «ويضل الله الظالمين». Амма зуламхой, нахана юкъахь зулам деш хила болуш болниш, и кхин шайн тилар чохь а тесна буьтур бу ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ШолгӀа бахьана хӀун ду аьлча, أصدقاء السوء, гӀо накъостий хилар ду-кх. Хьо гӀочу, хьан доьзалхо гӀочу накъостех ма-кхеттинехь дӀадолуш ду иза, муьлхха хьан лаьцна шайна, цхьана гӀочу накъостех кхетар бахьана долуш дӀаволавелла ву шуна иза. Цундела и гӀо накъост шен доьзалхочун уггар хьалха дас дан дезарг хӀун ду, цуьнан декхар хӀун ду аьлча, шен доьзалхочун, шен кӀентан диканиг накъосталлах веза со, нагахь санна вочу накъостана юххе гӀерташ валахь а, цунах гена ваккха веза со иза. ХӀунда аьлча оцу вочу накъосто шегахь йолуш йолу Ӏесаллаш гойтур ю цунна, шегахь йолуш йолу Ӏесаллаш хаза йийр ю цунна, цул тӀаьхьа жима хан ма яьллинехь, шен накъост верг хир ву цунах. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара, дика накъост, вон накъостан масал далош. Дика накъост мила ву аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Мискаш духкуш хила волуш волчунах тера ву-кх. Я цуьнгара миск оьцур ю ахь, я цуьнгара миск ца эцахь, цуьнгара хаза хьожа йогӀур ю хьуна. Вон накъост мила ву аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? И дера ву, эчиг пхьар ву иза, и шен эчиг лалош, эца шен бох беш воллуш хила волуш волу иза, я хьо цуьнан улле вахар бахьана долуш, цуьнах цхьа суо хьакхетта, я цӀе хьакхетта, хьайн тӀера бедар ягор ю ахьа, я хьо ваго там бу ахьа. Иза е дер ду хьуна цуьнгара. Иза е ца далахь, кхин хӀумма ца хилча, боьха хьожа йогӀур ю хьуна цуьнан уллехь, эца кеппара ву хьуна вон накъост аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вайн Элчано вайга весет деш боху, ай бусалба вежарий: «لا تصاحب إلا مؤمنا». Баккъала ийман диллина хила волуш волчуьнца бен гергарло ма леладелахь. ДоттагӀалла ма леладелахь. «ولا يأكل طعامك إلا تقي». Хьан волчу а веана, хьан рицкъ ма дуийла Делах кхоьруш хила волуш волу стага бен. Юха и бохург хӀун ду? Хьан волчу хьошалгӀа богӀуш хила болуш болу нах Делах кхоьруш берш хила беза хьуна. Делах ца кхоьруш хила болуш болу нахаца хьошалгӀа гергарло ма леладелахь бохург ду иза. Бакъдолуш, ай бусалба вежарий, Делан Элчан весеташ хьаэцахь ма дика бохург хир бу вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна Делан Элчан весеташ хьаэца. КхоалгӀаниг хӀун ду? Дас-нанас ледарло яр ду-кх. Дас-нанас ледарло яр ду шен дезалхо Ӏаморехь а, и ларварехь а. И хеца Ӏадуьйтур ду-кх, амма вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «كلكم راع ومسؤول عن رعيته». Шу хӀора а ву шуна шен Ӏуналлех жоп лур долуш. И да кхана долчу къематдийнахь шен дезалхочунах жоп дала дезаш ву-кх Далла хьалха. И нана кхана долчу къематдийнахь шен йоӀах, шен доьзалхочух жоп дала дезаш ву-кх АллахӀ Далла хьалха. Доьзалхочо, я АллахӀ Дела, хӀокхо суна дин Ӏамийнехьара, хӀокхо Къуръан, суннат суна довзийтинехьара бохуш, Далла хьалха доьзалхочо юьхьӀаьржа хӀиттор долуш ду-кх и да-нана. Цундела, ай бусалба вежарий, вайна мостагӀий кхио ца беза вай, вайна накъостий кхио беза вай. ШолгӀаниг хӀун ду? Хьагойтуш хила долуш долу, телевизор чохь а, интернет чохь хьагойтуш хила долуш долу, массо а галдевлла хила долуш долу хӀумаш ду-кх, эцо озо, эца маларе. Рекламаш ю хьагойтуш, гӀорра чу ду, тхоккхул чопо йоккхий, къематде дезаш воцуш волу ванах чам муха хир бара те олий, хьан хьая тӀехь ойла кхоллалуш юьтуш, оццул хаза хьагойтуш ду цара и къар. Цундела цунах вайн пайда ца болу, ай бусалба вежарий. Цул тӀаьхьа доьзал чохь а йош йолу а девнаш, эца ден-нене дош долу девнаш, и ден-нене барт ца хилар бахьана долуш, эца балхо а, и доьзалхо а бӀаьрзалой, гаттой ша хӀун дийр дара те бохуш, иза шен динах ву иза, гӀиллакхах ву иза, массо а хӀуманах ву иза, бӀаьрзавалар бахьана долуш, шен да-нана леташ, шен да, шен нана етташ ара кхуьйсуш и гарво, шен дена дан хӀума а ца хиларна, шен нанна дан гӀо ца хиларна, бӀаьрзалой ара волий, цхьа хӀума воьде, цхьа хӀума кхалла цо, цхьа хӀума юу цо, цхьа хӀума мала цо. Цундела иза а юкъадогӀуш ду. Цул тӀаьхьа الوقوع في التدخين. И озар ду хьуна сигарка озаре. Сигарка хӀун ю аьлча, и суннат далахьара узуш болчара узур яцара, и суннат ду аьлла вай, Делан Элчано суннат ду аьлла, вай дӀааллехьара, вай дина Ӏиттар шийр яра вай. Вай муха узур бу, кӀур чу муха беттар бу бохуш. Ткъа дино и ца боху, дино хӀун боху? سواك الشيطان, эца иблиси сивак ю боху и сигарка озар. Цундела иза эттӀери дӀадолало иза, хьан доьзалхочо сигарка узуш хилчи, кхин хӀума ца лелош, хьан тӀайчхьана боккха-боккха баризам бохуш, хийла дахула шен кӀанта сигарка узуш ю хууш, цуьнгара хьажа йогӀуш хьан дуьйцуш. Амма иза юьхьиг ю иза, Ӏеламнаха ма-аллара, بداية النهاية, эца чекхен юьхьиг ю иза. ЭттӀера дӀаволалуш ву иза, кӀез-кӀез тӀаккха кхечун тӀе вер ву иза, кхечун тӀе вер ву иза. Иблис ма дац Ӏовдал, хӀай бусалба вежарий. Эца иблисо ма-дарра хьоьга доккха де ца олу цо. Цо кӀеззиг-кӀеззиг долуш долу хӀумаш хьалоьцуьйтуш, кӀезиг хӀумаш тӀера, эттӀери хьалуьгуш ву хьо цига. Цундела АллахӀ Дала хӀун боху вайга? ولا تتبع خطوات الشيطان. Эца иблисана хьо Ӏеша доккхачу хӀумане вуьгуш хила йолуш йолу, цуьнан кӀезиг-кӀезиг хила йолуш йолу эца ямартонаш Ӏалаш лолахь боху. ВорхӀалгӀаниг хӀун ду аьлча, бусалба вежарий, и молуш, и узуш, и балхах кхетта хила болуш болу нах, уьш мукъа хилар ду-кх. Уьш мукъа хилар бахьана долуш, уьш болх беш ца хилар бахьана долуш, уьш схьа доьшуш ца хилар бахьана долуш, дан хӀума дац церан охьаэгнаш, хӀун дийр дара те? ХӀунда динчу ван веша, хӀунда динчу ван веша, олу эццахь вон накъостий хуьлу, массо а фитна хуьлу, эццахь галволу. Цундела шен доьзалхо мукъа ца витар, болх байта цуьнга, болх бацахь, дешийта цуьнга, цундела мукъа витиш яц. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцунах кхеташ хила болуш болу нуьш шайн дине берза а, АллахӀ Деле тоба а дина дохко бовла а тавфикъ лойла царна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайша, вай доьзалша и корта бакъош хила йолуш йолу массо а вочу хӀуманах а Ӏалашдойла вай, бусалба вежарий. Дала, Делан Элчано неӀалт аьлла бохуш хила долуш долу хӀума, иза забаран хӀума дац, иза тӀех доккха хӀума ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала а хила долуш долу дин лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна, Шен дин дезар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен ахкаман, Шен дин дозанаш лардинчарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.